Lamsogo haino hai teisa ani YouTube channel o, hwnkhe tei jotono phung kaham. Tini hwnkhe phungni simi ang vlog khlai tongo. Khum nahadi golap khum bwswk naithotok khe bar tongbaikha. Iko pura buphang phangsa o se twma twma colour jani wngwi iko nahadi. Obo wngkha hwnkhe saka o wngkha hwnkhe pink white, tola o wngkha hwnkhe pink red iko nahadi. Duita colour bwswk naithok tong. Bwlai hwnkha hwnkhe ba haduli iko nahadi. Lama kinarni ba haduli wngbai sinai ta tabuk. Boro jani tonjak kha o tika kagoj bo. Aro da khamo waisa vaccine ready mani bono. Tangkhai da dam khlaiwi. Papa no ang kagoj bina khai rohorgrana. Balwari o thanani. O maso da tika tongkha mo bini toisa vaccine. O maso na 27 tarik, 3.5 mas ni. O uskango thanai ni, o 2.5 mas ni tika rwkha ni sadi. O Sempla, yan hala. Ni bagwi tai thutai jaga kwrwi kha da, ha? Thutai jaga kwrwi kha da tai ni bagwi. Buini yakung kahuma jaga jaga, ati rogon thuna ano. Ani mobile bo twlang di. Wngkha, chibai. Iko bini kwsana hala. Uko beleng twi yor tongkha, hwnkhe tei yaphungo bo tongo kotorma. Molom phurwi ma rwnai, ya thampui twinai. Sari rwdi. Ani mobile twlang thangdi. Suji, suji mano. Hwnkhe chira, tam chira botol aswk gura gura wngkhana. Hwnkhe soybean tin packet wng tongkha. Suji manmani bo chajakya kho. Tei tin packet wngkha ta 3 masni. Toktwi hwnkha khe koi bwtwi, tamo bo takhum bwtwi dangkha tormani. Sat bwtwi, tei tin bwtwi mankha ta bisi agi, char bwtwi se man mano. Dawi rwbai girana. Fridge bo poriskar khaijak balok tongkha, moila sing tongbai sio fridge. Khaina hwnma hwnma jora rok se mantrok ya. Chikon doro sida kotorma wng tongkha takhum bwtwi hai. Khisuri mairung. Saka twlang thang siwan. Oh, tei tisa tong khula sa. Tok tei at bwtwi man bwla ang lai sat bwtwi sin tong. Kaisa phobjak tong kha ta. Sat bwtwi sin nugo khe kaisa phobjak tongmani. Diporni tukui musu paibaikha tini hwnkha hwnkhe ang swkang mai si chai paio, mai chai pai se tuku sio tini ang. Tamo hwnmani mai okhuimani bagwi tongmanliya hwnkhe batingwi mai chai pai tukukha tini hwnkha hwnkhe atingwi ri sumani tabuk ri ramnani tubujak. Lengo tamjani aswk. Pura bwkhanai suwi ma tukukha tini ang. Pura hai bwkhanai se sujak yani pura. Tamni hani swrabwi swrabwi sing tongsu kisa phano aram nangliya. Keba tini tabuk satungo bo kisa bwkhanai phoran gana ta. O balting thaisa tubukha, tai thaisa iko odego tabuk naigrana bo. Tini ri amswk sujaknai bangkha phungo bo polasa suwi ranwi robaikha, tabuk tei polasa suwi ranugrana ta. Lamwi paibaikha ri amswk khe kwbang. Phungo bo amswkno kwbang suo, tabuk bo amswkno kwbang sujaknai wngthang ri. Khwna phungo hwnkha khe amswkno amswk se bang thang nai. Tabuk se ani bwkhwnai kogo, ang khe uansuk twi rwdo. O ani bwkhwnai kok rakha hinwi uansuk tongma ta, 4 mas katwtwi thangkha, tabuk se bwkhwnai kogo. Amswk khe bwkhwnai kogo, jeswk bar phano bwkhwnai khardi, amswkno motha motha kogo. Je nomnani bokhorogo khwnai twngsa phano se manwk rakhai ma tongo, amswk bwkhwnai kokmani moting kang khe. Tabuk khe tola thangsinai, bwkhwnai bo rankha. Chwrai thukha thuya naigena, ang phaiphuru to thujakya, bupha bai tongo. Agi o jaga kaisa furniture kwrwi diba, furniture tonmani tabuk oro norwi rwui swrwng swrwng thangkha. Hwnkhe o jaga o kaisa ang mane khum top berai rwkha ta plant kaisa mani ko lucky tree. Bo jaga toni khe norokno phunukgana. Yang room chikon o. Yang room chikon o se ton phaisio o jaga o. Chwraini bupha computer khlainani hinwi bo tonkha ta, o computer sanma TV si, obo TV, chini TV kotor, obono se bo computer swnamna sio. Oro khlai bo use khlaikha ta. TV haino se naijakya hwnkhe ba tingkhe computer swnam rwkha ta bo obono. Sarikni samung rok khlai paikha, khe tabuk ang khe cha nwngnani cha swnam tongo sarikni. Khe chwrai bwsa hwnkhe bini nana bai sat saka o himlai tongo. Sat sak mane twi sat rogo tongjakha khe phatar rogo tongjakha khe chwrai hai yang yang nasigo tam tam nasigo kunu saimaya hwnkhe ba bono sat saka berarwi tongnani bagwi tongthangkha ta bini nana. Hwnkhe ang bo sarikni samung rok khlai paikha hwnkhe 500 taka rang tini kaka phaio, ayang tamsing kamo pok thangkha parani bumung borokni, ayangni kaka phaio tini oin jaga phaimani, hwnkhe ba bo tamhinai kakani bwsla kusuni mwnaini kalbarini bo chwngno sana bagwi phaikha ta invite rwna bagwi, hwnkhe atingkhe bo haphaikha hwnkhe ba chwrai bwsa puila naima ba hinwi bo 500 taka rang kwlang thangkha kaka, hwnkhe chwraini thago kwlai tongo. Hwnkhe 500 taka rang kwlang thangkha, kamchwlwi rok pai song rwdi hinwi. Hwnkhe naigena obono, o rang bai tam rok pai rwjak no bono. Puila rogo manma to tongkho, swbaijak ya kho, hwnkhe omo bai ri rok phano pai rwani hinwi uansuk tongo ta ang. Tini sariko hwnkha hwnkhe suji bai cha, suji hwnkhe chanai, cha hwnkhe nwngnai. Hwnkhe suji songnani tabuk. Suji bo do balok tongkha hwnkhe yong khai thango nosto wngwi, hwnkhe ba tingkhe kwtal kwtal no songwi chana no. Tok bahan le borop khai thang si bele. Tok bahan borop khai thang kano swkak twi kotong rwi sima swkagan. Tok bahan? To di free ton ba? Nono han to me diba? Nangya. Tabuk twi kotong kisa rwi swkak man. Tamsa bela ki, nwng mamui songna phaikha? Pharingkha, risum piyaj khu phaidi hare, hasing rotok phaidi. Kwrak wng tongkha, twi kutung rwi suda se norom liya, obono jak bai khe se ma swkak bai siwani yak bai khlai kwrak wng tongkha, bahan swkaknai kha teisa khe. Mo milok bosok hwnkha hwnkhe tak horo chanai ya, khwna phungo songwi chanani hinwi tak horono ang advance sai tonikha ta, khwna phung rogo aswk saina nangya, dati phat phat no mamui songwi mano hinwi sai toninai ta tak horono. Bwtwi rw sinai kisa mosola thamchi thamchi wngkha. Mui songmani bo songwi paikha, hwnkhe ani logi no bo mai khuri rwkha, bo ma khuijak sukha hwnkhe ba tingkhe mai khuri rwkha bono. Hwnkhe tini ni ani video bo oro no paikha, norok bai teisa next video teisa malaiya no, jotono no hambai.